Molweni, dumelani, sanibonani, absheni. Kuyini ukusindiswa? Yintoni ukuzalwa kabutsha? Kufanele sicaciselane ke ngalena into. Masifunde ke ngoku sifunde kwincwadi yakwabaseKorinte bokuqala chapter 11 uverse 24 and 25. Wabonga wasihlephula wathi, lokhu kungumzimba wami ohlethulelwe nina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi, lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. La amazwi kaYesu Kristu, amazwi kaYesu Kristu inkosi yethu ethetha ngomzimba wakhe kunye negazi lakhe, into yokubana umzimba wakhe uyisonka. Xa sisuke sithandaza ngumthandazo sifundiswe wona wemihla ngemihla, sithi bawo siphe isonka sethu semihla ngemihla. So ke xa usindiswa okanye uzalwa kabutsha, uba negunya nelungelo lokudla isonka esingumzimba kaYesu Kristu wemihla ngemihla. So every day uyakwazi uba udle esisonka, uba nelungelo lokudla kwesisonka. Kwakhona igazi lisivumelwano, kusho ukuthi uyangena kwisivumelwano esitsha noJehova utata wethu kunye noYesu Kristu inkosi yethu. Lilungelo oba nalo uba nesivumelwano esingunaphakade. Athi ke kwenzeni lokho ukuze nindikhumbule. Siyinto yoba sikwazi uba simkhumbule uThixo imihla ngemihla. Kodwa ke insindiso apho iqala khona, iqala kakuhle ukuze uyive kakuhle into yensindiso ibihamba njani. Xa ufunda kwincwadi yeRomans, uma ufunda kwincwadi yeRomans chapter 10 verse number 10, kulapho icacisa khona uba kokuqala isukela elikholweni lento, ukholwa ngenhliziyo. Uthi sawugqiba ukukholwa ngenhliziyo uvume futhi ngomlomo wakho uconfess uba eneneni uYesu Kristu ungumesiya, weze emhlabeni ukuzosindisa bonke abantu, ukuze bonke abantu babe nokuphila, ukuze bonke abantu basinde bangayi entshabalalweni kodwa baye ekuphileni ubomi bangunaphakade, sebefile sebevukile kwelabafileyo, ngoba kukhona ukufa okulandela ukufa esisuka sikufa ngokwasenyameni. Kube khona okunye ukufa ke ngokuba kufe umoya wethu akumelanga ufe, kodwa mebuye kuThixo ngoba waphuma kuThixo. Njengoba sitsho xa idala uba wathi xa idala uAdam wamdala wambumbisa ngomdongo, wathi xa ugqiba wamphefumulela ngomoya. Kusho ukuthi umoya unekhaya nomzimba unekhaya. Kuthiwa ke ngoku umzimba uyi-dust, dust shall go to dust, uthulu liyawuya ethulini. Ngoko kumphefumulo wona uzawuyapi? Umphefumulo ufanele uye kuphindele back kutata wawo emazulwini, apho uzabe sowulungiselelwe khona umzimba ongengomzimba wasemhlabeni kodwa kungumzimba waphezulu ekhaya ezulwini. Yingakho ke xa usindiswa ungena kwisivumelwano esitsha sokutya kwimana, ngoba wabanika imana abantwana bakho utata uJehova endaweni ewayisendulo, apho khona kusehlani wabanika isonka semihla ngemihla. Every day kwakhona isonka kwakufanele uba baphume kule ndawo abehlala kuyo bayosifuna endle, ngoba wathi nizawusibeka endle nina niphume niyosiqokelela. Isonka semihla ngemihla esingagcinelwa ingomso, esidliwa namhlanje kusasa siyabola if uyasigcina, kufuneka uyofumana esinye isonka esitsha. So uba nelungelo negunya lokutya isonka semihla ngemihla ukuze uphendulena xa uthandaza usithi bawo siphe isonka sethu semihla ngemihla. Yingakho ke nisithi ke kuwe insindiso okanye ukuzalwa kabutsha yinto efanele uba wonke umuntu ayenze. KuJohn 3:3, xa ufunda uJohn 3:3 kulapho uva khona uba uYesu uyaphendula uthi, inene ndithi kuwe akho namnye wakubona umbuso kaJehova, umbuso kaThixo, engathanga wazalwa kabutsha. Wabuza uNikodimasi banjani umuntu ba azalwe kabutsha abuyele esizalweni seke indoda. Uthi andithethi okukuzalwa, ndithetha ukuzalwa mna kabutsha kwenantsika ngoba umuntu asindiswe ngokuba avuma uyinkosi nomsindisi uYesu Kristu, abesethini ngoku abeseze
ezalwa kabutshwa ngamanzi ngobhaptizo nangegazi, eligazi elisisivumelwano esitsha, lilo lenza uba umuntu azale kabutshwa. Igazi lika Yesu Kristu, ungena kwisivumelwano notata uThixo, utata uJehova, oba uyavumelana naye babe ngumuntu kaJehova, kwaye uJehova abe ngubani? Abe ngumdali wakhe lo muntu. NguJohn 3:3 otsho kanjalo. So ke akho namnye ubona umbuso ngaphandle kokuba azale kabutshwa, asindiswa, aguquke endleleni zakhe, amkele inkosi yethu uYesu Kristu efele abantu bonke. Efele abantu bonke. Naxa sifunda kwincwadi yamaRoma, incwadi yamaRoma uchapter 8 uverse number 1 uthi ke, kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Kusho ukuthi ke ngoku akukho ukulahlwa xa sona lesivumelwano, angeke ulahlwe empilweni yakho. uJehova uzawenza ukuthi ungene ezulwini, zithethelele izono zakho, ungalahlwa, ngoba abantu bazawulahlwa esogweni, bawutshiswa emlilweni, abangenaso lesivumelwano, abangamamkelanga lo Yesu Kristu kuthethwa ngaye, abangamfunanga lo Yesu Kristu kuthethwa ngaye, ngoba lo Yesu Kristu kuthethwa ngaye nguyena onegazi esixa sengabe sesilamkela igazi lakhe, singene kwisivumelwano esitsha kunye noJehova, singene kwisivumelwano esitsha, sidle sonke semihla ngemihla. Ukudla isonka kutsho ukuba nobomi obungunaphakade, sibudle ilifa ubomi, singafi enyameni siphinde sife nasemphefumulweni. Uma sisuka siphume enyameni sishiya inyama, sizawube sisiya kuTata uJehova ngokwesivumelwano esinaso. Mhla kugwetywa kuthiwa abenze ububi mabasuke, abathe bangamfuni Yesu Kristu, abachasi baka Yesu Kristu babuyisele ecaleni, bawutshiswa banjalo. Kuthiwa ke kuyawuhlanganiselana amanantsika, amaxhalanga ebantwini abawuthi babe khona, babe bengamkelanga uYesu Kristu, bawubulawa, amaxhalanga awubuthelana kubo, bawubaleka bathi izintaba siweleni, iintaba zibe sithi nathi sinengxaki zethu asikwazi uba siniwele. Ngelo xesha ukufa kuyobe kubabalekile abantu babe befuna ukufa, makubuya inkosi Yesu Kristu izogweba. Ngoko ke kwincwadi yabaseKorinte bokuqala uchapter 1 verse 18 uyatsho uba imessage esiza nayo okuyimessage yomnqamlezo ibububhanqa ebantwini abachabalalayo, abantu abangamkholi Yesu Kristu. Kahle kahle indaba yokusindiswa ithuba vuma uba sisibhanqa, vuma uba sisidenge ngokwabantu abahlakaniphileyo, kodwa uma sele uvumile uzaba nokuhlakanipha kokuhlakaniphela into zikaThixo, izinto zikaJehova, uba isono usazi uba isono siyintoni, isono usiphephe empilweni yakho, ubalekane naso isono, ufunda ukuhlakanipha kokubaleka isono, ngoba kaloku uzabe ufunda ngomthetho kaThixo, uthobele umthetho kaThixo. Njengoba le message yoba abantu mabasindiswe bazale kabutsha bayibona njengemessage ebububhanqa, kakade ikingdom kaThixo ayifani nekingdom yasemhlabeni. Ikingdom yaThixo ithi xa ungabe ufuna uba mkhulu ekingdomini kaThixo, utsho njalo Yesu, kufanele ube oyi-servant, oseva bonke abanye abantu, onceda bonke abantu, amahlwempu, bonke abantu bahlambe inyawo, ube sisibhanqa nje sabantu, ube ngumuntu onceda abantu, ube ngumuntu osiza abantu, ungabi ngumuntu ofuna ukuphakanyiswa, aphathwe njengesitadanyiswa, aphathwe njengomongameli okanye njengenkosi, kodwa ube yi-servant, usebenzele ukulungisa impilo yakho. Ngalo ndlela ezulwini wenziwa ube mkhulu, yindlela umbuso kaThixo wenziwe ngakhona, awufani nombuso wasemhlabeni. Lento yensindiso iba bububhanqa ebantwini ababa bahlakaniphile balapha emhlabeni, ngoba ikufundisa bathobela nawo phina umthetho, thobela nabani na umuntu. Xa ekubetha kwesisidlele esingapha umnike nakwesi esingapha, ungaphindezeli, uyazi uba unoJehova ukuphindezelayo. Loo nto ke bububhanqa ebantwini belilizwe abayifuni into efana naleyo. Loo nto basuke besala ikingdom kaThixo, besala umbuso kaThixo, kanti ngeyona ndlela ebalulekileyo, ngeyona ndlela isenza samkeleke kuTata uJehova. Ngoko ke vuma nawe uba sisibhanqa, vuma nawe ke ngokuba sisibhanqa sikaTata uYesu, ube sisibhanqa sikaTata uJehova, ube sisibhanqa sikaThixo, ube ngumuntu othobele imfundiso kaThixo, wamkele imfundiso kaThixo, wenze nawo phina umthetho athi wenze ukuze uvuzwe. Sivuzwa ngokukholwa, sivuzwa ngokwenza, sizawunikwa umvuzo omkhulu masikholwa naxa senza.
lithuba lakho loba usindiswe, lithuba lakho loba wamkele uYesu Kristu, ungene kwisivumelwano esitsha, utye kumzimba wakhe obubomi osisonka sobomi. Yize bomini, phuma esoneni, phuma empilweni yasemhlabeni, ungalithandi izwe, yiza kuYesu Kristu usindiswa, wamkela umbuso wamazulu. Uzawuzincoma ngalonto, ngoba nasezulwini xa ufika wamkeliswa emqhele wakho kuyawuba kuhle kuwe. Ingcebo yelilizwe nawo wonke amagugu welilizwe azawusala emhlabeni, kodwa thina sinekhaya. Makube kuhle kuwe kunye nabantu bendlu yakho. NguYesu Kristu busiseka. Amen.